Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I asina mes, pueblo, nos ta kinanan live, live, for di Saliña, for di Saliña kaminda nos tin e transmishon den un orario adaptá, kaminda ku manera bo sa normalmente awe djaweps nos lo ta tin ku kuminsá ocho or, pero debí na weganan di playoff di beisbòl i kaminda Radio Mas obviamente lo t'ei presente transmitiendo live pa asina abo tambe por sigui esaki dirèkt for di bo kas, bo kuna di trabou òf for di den bo outo. Nos tin un orario adaptá. Awe, probablemente otro siman djamars tambe i tambe otro siman djaweps te na ora ku wòrdu definí si ta tres wega òf ta sinku wega. E play-off aki lo duna na weganan di beisbòl pa abo por deleitá bo mes riba nos Kòrsou ku e weganan di beisbòl, pero nos lo anunsiá bo e orarionan, anto lo ta simplemente riba e mesun dia pero un orario un tiki mas trempan pa asina Radio Mas su gerencia tambe por cumpli cu play-off di baseball. Shownan awe un programa prepara, adapta den un su horario pero prepara cu diferente puntonan di agenda, pero e cos mas importante ta nos stay live aki na nan for di Saliña. Shownan awe ta Shurder, Karin, Rosetti, Farah for di meinta atendiendo pueblo di Corsou awe tambe un Un benta record na bo ta weta ke dia nan ta aserkando awe eksaktamente shownan otro siman den orarionan aki ya e doño a bai ke dos autonan o no Shirley? Ne momentonan aki otro siman e doño esun ku a gana e dos autonan Hyundai nobo nobo aña 2004 a bai ku nan kaba abo no pèrdè bo chèns abo ku ta wak nos atrabes di nos kanal di MFK Via di gerritschotte dot com bo ta weta banda di Monique Felida bo ta weta un logo ku ta bisa MFK TV. Bo ta klik riba nan bo ta wak nos live for di nos studionan awor aki. Of bo ta bai riba mfk punto cw i tambe bo ta weta e logo MFK TV bo ta wak nos live. Abo ku ta skuchando nos atraves di nos frekuensha tan skuchá 99.7 FM of ta beis ta wak nos atraves di nos kanal di MFK awor aki bo tin te ku bo tin 45 minuut mas. Promé ku nos dal nos portanan sera i atrobe ta te mañan. Un siman falta, kasi nos ta bai yama yona di shete dia i nos ta drenta den etapa di seis dia shona, kaminda ku abo por bira e posibel ganador di dos outo shona, dos Hyundai 2014, un Hyundai Eon kuater porta, blou skur, masha bunita mes. Su balor kasi 40,000 florin. I un Hyundai Eon, un outo chikitu, un modèl nobo ku Hyundai a saka resientemente, ekonómiko na gasolin, konsumo di gasolin, balor 18,000 florin, mas o ménos. Pa sinku florin soso abo por ta e felis ganador dje dos outonan aki. Djaweps otro siman. Ta wet aki tin para riba, Shirley. Ta skibi kleine letters. Shownan awe dilanti porta di apenas seis dia. E a manda dia aki ayo, shownan si bo ta riba kaya pa kabi traha, lora. Lora den saliña kinan na Lindbergweg, ban di Studio 99, anto bin kumpra bo lot. Si bo no kumpra un lot, bo no tin un number dje wega aki pa otro siman djaweps, bo no por bisa ku bo tin chèns di gana dos outo nobo no. Ta solamente si bo ta den wega. Bo por ta partisipante pa otro siman ora Brièchi Nashonal di Kòrsou. Premio mayó ta konosí, abo por bisa bo tin e lòt den bo man i bo ta e felis ganadó. Lo bo kore bin akinanan, shona e dos outonan nobo nobo lo ta pará akinan ta warda bo, ba nos hasi entrega dje outo i kòrda bin ku e lòt i bo ta tuma bo dos outonan nobo nobo. Anto bo ya ta pueblo ta hasi amo forsa, forsa ku Radio Mas 99.7 FM tin shona. Nos ta djis anunsiá bonochi. Atende nan ta gana drenta. Ha? Dale bonochi ku jeitu si. Bonochi. Bonochi. Sala ta yena mes ora shona. Kore yega e bukinan di numbernan chikitu bai te ku numbernan grandi. Bo suerte, bo suerte ta den bo man. Bo ta bin akinanan. Ranka bo blachi por ta ta bo number di bo outo. Priechi ku bo tin años ta kun. Kres konta. Welcome back. Shona, nos tin tres koras aki nanan back for di tera friu despues di tres siman. Hesus, tin hende sinti bo falta, Chris. Ha? No aki nan MFK, si, riba kaya. Hesus na sinti Chris su falta. E ta ei back, pero te ta coordina henter e parti tecnico aki di Radio Mas pa awe nos por ta live, Shona. Nos ta live for di Saliña den e sala principal aki nan na sede di MFK. I Schurder t'ei henter e team di MFK yudando kinanan pueblo di Kòrsou ora e yega trankilamente pa djaweps otro siman bo por tin chèns pa bo ta e felis ganadó dje dos Hyundainan nobo nobo. Nos a disidí e bia aki ku e promé premio bo ta bai ku tur dos outo pareu. Ki bo ta bai hasi ku e dos outonan nobo? Esei mi ta laga na abo ku bo famia su desishon. Ku bosan ta bende un, bosan ta keda ki otro, ku bosan ta lanta un car rental chikitu, ku bosan ta duna e yu muhé e outo chikitu, ku mama ta keda ki outo grandi, ku yu ta haña e outo tiki mas grandi, e Hyundai Accent, mama ta kore den esun chiki. Mama ta sabí no, e ke mei chikitu, ménos gasolin, aluna. Asina ei, pueblo, nos ta bibando den tempunan, no, kaminda nunka Kòrsou no a weta shonnan. Un mihó Kòrsou ta posibel. MFK ta dunando su granito pa hasi bo dia, bo aña, bo bida mas fásil. Sinku florin so so bo por ta ganadó di dos outo nobo nobo. Anto drecha, drecha bo aña, drecha bo dia, drecha bo famia su situashon. Ekonomia mal pero mal pegá. Nos tin 20 luna, a Shirley? 20 luna ta bisa ku ekonomia ta stanká. Awor aki poko dia bo por a weta e show dje hòmber mas korupto den e pais aki, presidente direktor di Banko Sentral. Sí, korupto shownan. Bai lesa e vònes di wes kaminda ku a somentá 8.3 mion florin for di Banko Sentral pa finansiá kampaña di sí. Anto nos a biña esa esei despues ku referèndum. Referèndum su resultado di 2009 ta válido? Schurder. E resultado di referendum ta válido? Ora bo haña sa ku despues a manipulá ku 8.3 mion florin di un órgano di pueblo, Banko Sentral, su plaka bo sèn pa promové opshon di un banda. Gobièrnu tabata sa. E diferensha ta grandi poko. Ku tur e plakanan ku nan a malversá den e kampaña di sí, e resultado sali 52% pa sí, 48% pa no. Bo ta puntra bo mes ku por ta e manipulashon ei eigenlijk ta no a gana? Bon, un tarda dos añ ku bo weta den un, sorry, un añ den un elekshon 27 di augustus 2010, bo weta ku e gruponan politiko ku a boga pa sí a pèrdè e sosten popular den e pueblo aki. Awe ata nos ku e resultado. Gobièrnu interino di kuat sinku profeshonal, Gabinete Betrian, ku nan a bini pa resolvé problemanan ku ta tin den e pais, shonnan. Wèl, nan a baha, nada no sosodé. A bin un gabinete, takenkabinet, ku nan a yama zakenkabinet, di nuebe profeshonal. Ata e resultado aki. Ata e resultado. Ata aki. Un pais kaminda medidanan desbalansá a wòrdu tumá. Anto un ekonomia, 3500 hende ku a pèrdè trabou, awor aki tin un total di 10.000 hende desempleá den nos pais. Anto bo ta sintié tur dia. Kriminalidat su sifrasnan a subi alarmantemente. Anto nos ta haña straño ora hende pèrdè trabou. Bonochi. Suerte. Ora pueblo pèrdè trabou, siudadanonan pèrdè trabou, e reperkushon sosial ta ku kriminalidat ta subi tur kaminda na mundu. Ta asina ta. Regla di oro. E konsekuensha di un kos te otro. Pero, no, ata profeshonal, gabinete Asjes gobernando e pais, anto ata situashon. Un mihó Kòrsou ta posibel, Shona. Pero no ku e sistema demokrátiko ku nos tin, kaminda hende nan ta kai ku parachute, bin mira promé minister. No por, mester bini un reforma. Shona, kua di boso no a firma ainda pa reforma? No. No a firma ainda? Bo ta kere ku e pais aki lo wòrdu goberná bon. Si e pèrdèdó, por sigui sinta riba stul pa goberná? Mas. Nos ta biba den un pais ku ta ganadó di un elekshon, ta esun ku tin garantia di sinta riba banki, pa e pèrdèdónan. Tin asina tantu motibu pa nan ke ta den gobièrnu, apesar ku nan a pèrdè, ku nan ta forma un koalishon lagando ganadó. Bo ta kere sistema di koalishon aki ta brinda abo komo pueblo, e lokual abo ke? Klaro ku no. Pa e pèrdèdó ku bo no kere den su plan pa goberná e pais aki, el a pèrdè e elekshon. Pero toch ta forma gobièrnu, pa e pèrdèdónan por sinta forma, repartí poder gubernamental, kai sinta su siguiente meinta, anto ta nase e dicho ku nos konosé pa opiá kaba, gana anochi, pèrdè meinta. Esei ta e sistema di koalishon ku nos tin. Anto, mester bini un reforma. Anto, Shona, nan di ku reforma a bai e kampaña para. No, Shona. E kampaña ta bezig den pueblo, den bario, kas pa kas. Nos a kolektá. Ta boso ta biba. O ana ta drenta aki den ku koi kome djafó. Un koi bebe, un saku di McDonald's. Si, di reforma. Shona, mester bini un reforma den pais. Anto, awe, tur dia, reforma ta hañando mas bida ku nunka. Di kon? Pasobra e pueblo ta birando konsiente. Ata ta goberná. Ivar Asjes, ata ta goberná. Nelson Navarro, ata ta goberná. Ata Etienne van der Horst, ata ta goberná. José Jardim, bon minister di Finansa, pero ta bo a skohe? Ah? Ken den sala aki nan a vota pa José Jardim? Ningun hende toch? Ningun hende. Pero te ta gobernando si. Abo pasando tabata sa pida aki? E mehorashon, no, sorry. Gobièrnu di Kòrsou a registrá un surplus riba su presupuesto di 82,5 mion florin na 2013. Shonan, nan di ku bo, Schotte a manda Kòrsou bankarota. Mentira, no ta bèrdat. Pueblo di Kòrsou ta produsí tur aña 1.700 mion florin den kaha di gobièrnu. Kòrsou nunka no por kibra. Bo por gasta mas di lokual bo a kobra. Anto bo por tin un défisit dor ku bo tin mas gastu di lokual bo ta haña komo entrada. Pero kiko a pasa awor? Nan a pasa OB, nan a subi di 6 bai 9%. Nan a pasa un belasting nobo, di grondbelasting, kaminda awor ku bai laga un taxateur pasa bo kas, bo tereno òf bo edifisio, bai evaluá bo balor di bo kas, anto manda pa bo un aanslag basá riba e balor ku e taxateur a definí. Bo tin inspraak riba e balor ku e taxateur duna bo balor di bo kas? No. Di repente bo tin aanslag. Anto manera kos ta pinta, e taxateur ta motivá pa evaluá bo kas un balor mas haltu, ku probablemente riba merkado liber i fona, bo ta hende kumpra pa preis ku duna bo balor di bo tereno òf bo kas. Pero bo bai paga mas belasting. A resultá ku bai kobra 10% di prima pa seguro médiko básiko, pa bo menos kuido médiko, anto ta resultá ku sobra di kada gobièrnu 82,5 mion florin, anto nan ta yam'é surplus. Bo sa kiko esei ke men? Ku di lokual gobièrnu proyektá pa kobra, anto el a gasta, el a sobra 82,5 mion florin den aña 2013. Anto bo sa, José Jardim no a bin konta ainda. E no a bin konta pasobra frakshon di MFK a atvertí den parlamento ku si e bin anunsiá ku tin surplus na aña 2013, Kolon ta kima. Paso esei ke men ku el a kobra pueblo di mas 100, sakando for di su portemonnee un belasting nobo ku el a bin kobra, pa mas 100 den kaha di gobièrnu, anto komo resultado, ata ku un pòchi sekreto, ku 82,5 mion florin, pero el a buta tur penshonado paga mas prima. El a buta tur habitante di e pais aki paga mas OB di 6 pa 9%. El a buta tur habitante paga un belasting nobo, di grondbelasting, ku abo no a pidi, pasobra Jardim nunka un 30 bario bisa bo ku ora e bai goberná, e ta bai introdusí belasting nobo. Pasobra, shonnan, nos tin pèrdèdónan, hende ku a hòrta asiento ta gobernando bo. Glenn Sulbaran, ku a hòrta asiento di partido par ku no a splika bo, paso par ora el a drenta bario, e bisa bo ku e ta bai subi OB di 6 pa 9%. Ta ora nan hòrta asiento kos a bin resultá den un oumento di OB. Awó, ke a pasa? Hm? Ke a pasa awó? Un rapòrt anual di Banko Sentral di ante-anteyera, ke men di awe djaweps, djaluna djamars, ta duna bo di konosé ku gobièrnu konosé un surplus di 82.5 mion. Awor ban tende kon bin nan tin un surplus. Ban tende e motibunan. E mehorashon aki tabata danki na un bahada di e gastunan di gobièrnu, moderá pa ménos entrada di gobièrnu. Ke men gobièrnu a bai baha gastu, nan a dal bo ku medidanan desbalansá. Bonochi, suerte, éksito. Kuantu aña bo tin? 16? Falta dos aña mas. Ha? Nan ta ward'é pa bo den garashi. Nan ta ward'é pa bo den garashi. Suerte. Éksito, éksito. Shonnan, ban tende atrobe, ban ripití. E mehorashon aki tabata danki na un bahada di e gastunan di gobièrnu, moderá pa ménos entrada di gobièrnu. Ke men, gobièrnu a introdusí belasting nobo, dal bo kuné komo pueblo, anto logá djai a bandanan el a bai baha su gastunan tambe. Ku ta un kos bon baha gastu. Pero si bo tabata bai baha gastu, pakiko bo a bin ku medida? Pasobra danki di e bahada di gastu plus e medida, awor nan tin un surplus. Pero ban sigui. E bahada den gastunan di gobièrnu tabata konsekuensia di prinsipalmente ménos gastu na produkto i servisio i un kaida den supsidio i transferensha, debí na ménos pago di parti di gobièrnu na famianan. Ke men, nan a baha gastunan di gobièrnu, nan a stòp di supsidiá fundashonnan ku por ta i fonan tabata hasi algu ku gobièrnu a lubidá di hasi pa hopi aña. Por ehèmpel, Kuido di nos hende grandinan. E kasnan kaminda nos hende grandinan tabata bai kuida. Bo sa tende tòg aña pasá ora nan a kita supsidio ta kuantu problema a start bou di tur e kasnan aki di kuido di hende grandi. Awor ta resultá ku resultado di final di aña 2010, 13 su situashon finansiero ta ku gobièrnu a sobra 82.5 mion florin komo surplus. Bo sa kon bini nan tin un surplus? Pasobra nan a kobra bo sèn di mas. Nan a saka for di bo saku lokual nan no tabata tin nodi di saka. Nan a kobra bo ku belastingnan nobo, éksito. Nan a kobra bo komo pueblo di Kòrsou un belasting ku no ta tin nodi wòrdu di no ta tin nodi wòrdu introdusí. Anto awor ta resultá ku tin un surplus. Anto en bes di ku Jardim, ku Glenn Sulbaran, ku henter e gabinete Asjes, anto e koalishon den parlamento, ta bin bisa bo ku nan a sobra un surplus di 82.5 mion florin, nan ta skondé. Pasobra e 82.5 mion florin aki di surplus nan ta us'é pa algu otro, pa duna Fundashon FDRS 4 mion florin. Boso no ta kòrda tòg? Fundashon FDRS. E fundashon privá. Chris, laga nos drecha un kos aki nana. E fundashon privá di Glenn Sulbaran ku Malvina Cecilia. Den 24 ora el a haña 4 mion florin aprobá. 4 mion florin aprobá den 24 ora. Kon bin? Kon bin? Ma kere no tabata tin sèn pa nada. Ok, no ta tin sèn pa nada, pero tin 4 mion florin si pa Fundashon FDRS. Kiko Fundashon FDRS ta hasiendo? Éxito, señora. Kiko Fundashon FDRS ta hasiendo? Abo sa? Abo sa? Ami no sa. Ami no sa. Jardin ta skonde tur lokual nos a pidié pa e begrotingsraming di 2014, e mand'é pa nos. El a duna e el a duna e fundashon supsidio atrobe na 2014, pero en ke manda e begrotingsraming pa nos? Ke men. Nos tin awor aki un gobièrnu ku a pasa masha hopi medida. Anto sindikatonan di ámtenar ku ta morto na soño. Pasobra nos a bin ta kanta surplus aki fe aña pasá. Morto na soño. Anto ámtenarnan tambe tin ku shake up nan sindikatonan ku ta morto drumí na soño realisando nan mes awe ku nan ta proponiendo un pakete di medida. Nan ta bai vries loontreden, indexering, nan ta bai duna bo, nan ta bai eliminá vakansiegeld, anto ta resultá ku ta pidi bo pa bespaar 50 mion florin, pero ta resultá awor ku loke a gobièrnu sobra 82,5 mion florin surplus. Bo ta komprondé awor dikon e gobièrnu, gabinete Asjes, no ta bisa ku nan tin un surplus den 2003? Bo sa dikon? Pasobra e ora no por gaña bo ku nos ta bibando den un situashon di ousteridat den finansas públiko pa por pasa medidanan adishonal kontra pueblo. Pasobra no lubidá, e grupo di ámtenar ta kasi 4000 empleado. Pero no lubidá ku te 4000 empleadonan ei tambe. Bon nochi, señora. Suerte. Te mesun empleadonan ku danki na nan awe ku ta un di e pokonan ku tin nan salaris garantisá pagá tur luna. Te esunnan ku awe pon un lening pasobra kon ku bai bin nan ta traha pa gobièrnu. Nan tambe ta bai pèrdè entrada ora aki. Pasobra gabinete Asjes ta pushando ku un pakete di medida pa bai kòrta 50 mion florin. Ante 82,5 mion florin over. Kon bo ta splik'é? Bo sa di unda nan sak'é, pueblo? For di bo saku. E 82,5 mion florin ei ta e seguro médiko básiko pasá na 10%, eigenlijk por tabata enteramente otro porsentahe. Ku nan tin 18 luna ta bisa bo ku nan ta bai bin ku lei di reparashon, pero tampoko no a yega. Ben Whiteman a sali for di Staten siman pasá. El a schors e reunion. El a pidi Mike Franco, presidente di parlamento, pa schors te despues di sèptèmber. Kiko presupuesto tin di aber awor ku reunion públiko yamá kaminda señor Ben Whiteman ta esun ku tin ku responsabilisá su mes pa e kartera di Ministerio di Salubridat Públiko? Éksito, señora. Suerte. Shonnan, mei ora mas. Pero, señora, mei ora mas pa bo bin kumpra bo lòtnan. Sí, Lora, Saliña, Lindbergweg, sa, Lamian, e kaya su dilanti, kaminda bo tin Changes, Lindbergweg, banda di Studio 99, bo ta drenta, wak bo number, ranka bo number. No lubidá riba e special ku nos tin. Bo ta ranka kuater lòt, en bes di bo paga 20 florin, so un lòt ta 5 florin, 5 florin dos outo, kuater lòt, en bes di bo paga 20 florin, bo ta paga 15 florin. Bo ta ranka 7 lòt, en bes di bo paga 35 florin, bo ta paga 25 florin. Bo ta haña un deskuento adishonal di 10 florin. Bo ta ranka 10 lòt, bo tin ku paga 50 euro. No, bo no ta paga 50 euro. Bo ta paga 35 florin. Bo ta haña un deskuento adishonal di 15 florin. Esei ta lokual awe bo por yega un mei ora mas, Lora kinana. Si bo no ranka un lòt, nunka bo no por ni soña ku lo bo gana pa 5 florin dos outo. Pero ban bèk pa e tema. Anto e tema aki ta un tema ku tin nos frakshon di MFK hopi preokupá. Bo a bin den parlamento na diferente okashon na aña 2013, gañando un komunidat ku nos ta den tempu di ousteridat. Anto ku si no pasa medidanan, henter e aparato públiko finansiero ta bai kai den otro. Shonnan na pasa medida. Na gasta e sèn ku tabata presupuestá, anto awor tin un surplus di 83 mion florin. Puntra bo mes, no? Den bo kas. Por ta bo sa di finansas. Pero ban relatá e kos. Mi amigu, bo tin bo famia. Abo ku bo kasá tin entrada huntu di 1000 florin. Bo gastunan ta bai subi dor di esei bo mester di mas entrada. Bosan a disidí, òf nan mi ku te, Abo a disidí komo kabes di kas, e tata a disidí ku e ta bai stòp e yu hòmber di bai bijles di wiskunde. E ta stòp e yu hòmber di bai wiskunde bijles, sorry, wiskunde bijles i ta stòp e di bai tènis, anto e yu muhé ta stòp di bai lès di piano. Dor di esei, bo gastunan a baha, bo entrada di mil florin ta toereikend pa lokual abo ku bo kasá a sinta diskutí ayera. Pasobra bosan a premirá ku e gastunan lo a bira 1200 florin. Anto ku lo bo no tabata tin, anto lo bo ta tin ku bai hasi algu adishonal. Anto bo sa ke kos adishonal ta ku bo a bai hasi, Shurden? Ba manda e yu hòmber di dieseis aña stòp di bai skol, anto bo a mand'é bai traha waiter na Ole Ole. Te aki seka Ole Ole, seka Vito ta traha awor komo waiter, el a stòp di bai skol. Bo tin e sèn ta drentando, tur reikennan lokual bosan a premirá ta bai ta e gastunan. Pero djei a banda, mi amigu, abo komo tata, e kabes di famia, bo a lubida bisa bo señora ku bo a stòp e yu di bai wiskunde, lès di piano e yu muhé, anto stòp e yu hòmber di bai tènis. Anto ke a pasa? Eigenlik bo gastunan a baha, anto bo no tabata tin nodi di stòp e yu hòmber di bai skol mand'é bai traha. Asina bo tin ku wak lokual a sosodé ku e gobièrnu. E gobièrnu a bin ku medidanan kontra bo, subi su entradanan di gobièrnu, pasa bo e medidanan gañando bo. Anto lokual abo a hasi, bo sa ki bo a hasi? Bon konta bo señora Ku bo a baha e gastunan dor di stòp e lès di piano, e wiskunde ku e tènis. Anto ta esei Gabinete Asjes a hasi ku bo. E no a konta bo ke ta bai baha gastu den gobièrnu, ke ta bai stòp di manda supsidio, anto ku nun dado momento e ta bai baha e gastunan, anto ku eigenlik e ta tin nodi pasa bo e seguro médiko básiko den e lei malu. E ta tin nodi kobra bo e OB ku el a oumentá ku 3%, hasi el e nuebe. E ta tin nodi introdusí e grondbelasting kaminda ta bai kobra bo mas belasting riba bo tereno, bo kas òf bo edifisio komersial, pasobra el a kontemplá e bahada, el a premirá ku den e bahada kaba e lo por a retené e gastunan bou di kontròl. Pero ke a pasa awor? E tin un surplus. 83 mion florin di surplus. El a gaña bo ku bo ta bibando den un situashon di ousteridat. Pasa bo e medidanan, sobra sèn awor aki pasobra el a baha gastunan tambe den e aparato públiko ku nos a sinti el den ekonomia. Pasobra e gobièrnu a stòp di gasta e sèn ku e tabata kustumbrá di gasta den ekonomia, anto p'esei e ekonomia a kòlèps. Ekonomia a kolapsá. Gabinete Asjes, Gabinete Hodge, Gabinete Betrian ta esnan ku a kolapsá ekonomia dje pais aki. E krísis ekonómiko ku nos ta bibando ta efekto di Betrian, Hodge i Asjes nan akshonnan den aña 2012, kabamentu, 2013 i awor aki den 2014. Anto bo sa ki nan ta preparando? Bonochi. Nan ta preparando un pakete di medida adishonal kontra pueblo di Kòrsou. Adishonal. Shonnan ta pendiente di e medidanan ku ta bai bini. Suerte! Éxito! Shonnan, sala ta yenando. E ta bai asina aki, señora. Buki number chikitu bai grandi. Kòrda bon, kuater paga diesinku, shete paga bintisinku, dies bo no ta paga sinkuenta, bo ta paga 35 florin. Esei ta un kampaña di kòrting adishonal. No. Maestro di MCB, bo tin bo ta lora djis aki fonan den Anchi Makaku, bo ta haña e bankomatikonan di MCB. Ora bay bin, nos ta warda bo. Shona hende nan bin hasta pa pen aki nan, nan ranka nan lòt pene. Pero ta komprendibel shona, sinku florin bo por gana dos outo otro siman. Shona, n'e momentonan aki otro siman bo tin bo dos outonan pará den bo garashi. Ta wet un yu muhé aki nan ta sakudí, papa skohe number bon. Pero te yu, tin ora te yunan inosentenan aki ta esunnan ku ta ranka e number ganadó. Ha? Shona, 82.5 miyon florin den un pòchi skondí. Ku Jardim no ke splika niun hende ku el a sobra den presupuesto di aña 2013. Pasobra no duda, pasobra tin un par di proyekto ku nan tin. Sentro po Arte 17,5 mion florin. Bo sa kuantu skol bo por traha ku 17,5 mion florin? Nan ta planeando un onderonsje kaminda ta bai traha un Sentro po Arte pa 17,5 mion florin. Hombre, ATM, pa bai bin lia. Shonan, e tema di 83 mion florin aki, 82,5 mion florin aki, hopi importante. Hopi importante. Sindikatonan, ABVO, STRAF, tur, NAPB, kon yama nos amigunan, SAP, tur e lidernan sindikal. Gobièrnu ta gaña bo ku bo ta den tempu di austeridat. Agora bon bo tin un bo tin un un aparato públiko di kasi 4000 empleado. Nan tur ta verwacht ku bo ta on top of things, on top of di informashonnan. Ate aki, página 3, rapòrt anual di 2013. Gobièrnu di Kòrsou a registrá un surplus riba su presupuesto di 82,5 mion florin na aña 2013. Pero ta pidiendo pakete di medida pa bespaar 50 mion florin mas den e aparato públiko kaminda ambtenarnan tin ku bai entregá. Awor, lokual no konta bo ta ku el a tuma medidanan interno, eigenlijk e no tatin nodi pasa e oumento di OB di 6 bai 9%. E tatin nodi di pasa seguro médiko básiko manera el a hasié. Ke el a hasi? El a duna ménos kuido médiko ku bo tatin ayera ku bo PVK. El a duna ménos kuido ku bo tatin ayera ku bo FZOG. El a duna ménos kuido ku bo tatin por ta ku bo BZV. Anto awor aki, e tin kabo di un pakete di un seguro médiko básiko, kobrando bo mas prima, mas prima. Anto logo awor el a sobra sèn den su presupuesto di 2013. Pero e konta bo ku eigenlijk el a bespaar. Ke men, ke besparing ku el a hasi internamente, eigenlijk el a cover presupuesto lo tabatin défisit. E tabata kit kit. No, pero de paso nan a bai pa destruí ekonomia. No stank eso, destruyé. Paso bo sa kuantu kosta pasa pa bo ranka un ekonomia back na top ku tabata ta 2, 3 aña pasá. Shona, un tatin desempleo manera bo tin awor aki. 10 mil hende desempleá. Nos tin un desempleo di 9%, aki nos ta na 13% i kresiendo. Bon, mas tema, Shona. No, buska trankil. Aqualectra. Buska viktoria. Por fin gobièrnu a kontestá un karta ku pregunta ku nos tin un par di luna pasá den parlamento. Bo ta kòrda ku nos a puntra ku si tin un miembro di Raad van Commissaris ku a hòrta 80 mil florin na koriente i awa anto ku nan a yega na un areglo di pago kuné. Nan a kontestá nos 14 di ougùstùs 2000, 13 di ougùstùs 2014. Anto, sabe kiko a pasa? Nan a kore ku e meneer for di den hunta komisario anto pa nan no tin nodi bisa nos ta ken esun ku eigenlijk a kue, lokual no tatin nodi kue, anto a yega na un areglo di pago. Wak, si pueblo hòrta 80 mil florin na koriente ku awa, bo tambe ta un areglo di pago paga 100 florin pa luna? Bon, ta ei. E manera ku a kue 80 i piku mil euro na awa ku koriente, anto nan a drenta un areglo di pago di 100 florin pa luna. Awo abo, nan ta sera bo awa ku bo koriente pa kuminsá, anto despues nan ta bisa si bo no bin Punda, bo ta awa ku koriente bèk. Un miembro di hunta di komisario di Aqualectra ta hasi esaki, wak kiko nan a hasi, wak strategia. Nan a manda nos e karta 13 di ougùstùs, anto nos a pone un pregunta tambe. E di kuater pregunta ku nos a hasi, ta lo siguiente. Minister por informá e frakshon di MFK ken ta e personanan ku ta forma parti di komisariado di Aqualectra aktualmente? Si tabatin kambio di konstelashon di komisariado den mesun periodo aki, por fabor, indiká kua esaki ta. Bo aki nan a kontestá nos? Nan a kontestá nos ku tin señor M. Willem komo presidente, señor D. Evers komo visepresidente, señora T. Ashes Prins, ku ta kasá di Ivar Ashes, komo miembro komisario, nos tin señora A, señor A. Hamut komo miembro komisario, Erdus komo miembro komisario, anto señor H. Haley komo miembro komisario. E hende ku nos sa ku a malversá awa ku koriente, in the meantime, ku nan a kontestá nos karta back, nan a zorg pa e manera a entregá su retiro, ya asina nan por a kontestá nos lo siguiente. Di sinku pregunta. Minister por informá frakshon di MFK ku empleadonan di Aqualectra a konstatá i raportá ku un miembro di e aktual komisariado a hasi su mes kulpabel na hòrtamentu di koriente? Ante kontesta e oritá, Un miembro di komisariado ta un kliente tambe di Aqualectra. Aqualectra no por divulgá dato di su klientenan. Esaki basá riba privasidat di informashon di e kliente. Pero ke a pasa? Ku e manera ku nos sa su nòmber ku a malversá koriente i awa ku un balor di kasi 80 mil euro, in the meantime su nòmber no ta den esnan ku nos a kabi menshoná. Ke men, pa evitá di bisa ta ken, nan a bisa meneer entregá su retiru pa nan no tin nodi konta nos kon ta regla despues ku nan konstatá. Pasobra bo sa dikon mi ta trese e punto aki dilanti? Manera nos ta hasi tur dos, kada dos siman, nos tin enkuentro ku pueblo. Ayera meinta mi ta tin un señora ku debe 7000 florin na awa. Su mama grandi ta biba den e kas aki na Seridon. E no tin sèn pa paga pasobra in the meantime el a pèrdè su trabou. Su kompania kaminda tabata traha pa inkrimping, nan a manda nan kas. Nan tin kuater luna ku nan no por paga e debe. Te pa paga e areglo di pago riba e 7000 eldu di debe. Awor, si un komisario ta malversá 80 mil euro na awa ku koriente, anto ta haña un areglo di pago di 100 florin, anto ta keda ku awa ku koriente na su kas? E pregunta ta, dikon e señora na Seri Domi por haña mes un areglo? Awor, mi ta komprendé, gerensia di Aqualectra aktual, señor Jonas i tambe Jardim, e minister enkargá ku Aqualectra, ke skonde kos. Pasobra ta un blamazje ora bo tin ku konstatá ku un miembro komisario, esun ku tin ku kontrolá gerensia, ta malversá awa ku koriente na balor di kasi 80 mil florin, ta haña un areglo di pago di 100 florin pa luna, ke men paden no, pa mi sa kuantu aña lo keda paga, te ora e kabi paga e debe. Pero e si un pèrdè su awa ku su koriente. E señora di 83 aña na Seri Domi, su awa ta será. En por haña mes un trato? Si tur hende haña mes un trato den e pais aki, nan ta bisa mi Aqualectra kibra, pasobra su plaka ta riba kaya. Dicho hecho, Aqualectra ta fayit pa hopi aña kaba, téknikamente. Téknikamente, Aqualectra ta fayit hopi aña kaba. Pero si esaki ta e tipo di kosnan ku ta sosodé den Aqualectra, nos tin un reunion, kaminda nos ta atendé ku Aqualectra den un komishon sentral, anto bo ta kontestá mi 4 luna despues, pa bo a saka e meneer for di den e komisariado, pa bo no tin nodi kontestá mi su nòmber, anto ku ta bèrdat ku el a malversá, anto el a haña un areglo di pago? Die grapje kunnen wij ook. Bon nochi. Suerte. Shona, nos ta sigui. Ah, Aqualectra. Ah? Éxito, papa. Shona, 15 minüt mas pa nos yama Yone di 7 dia. Anto nos a start dia di mañan 6 dia, promé ku 28 di ougùstùs 2014. Kaminda abo por bira felis ganadó di dos outo, no un, dos outo, señora. Pa 5 florin so so bo ta gana dos outo. Un Hyundai Accent 4 porta, blou skur, masha bunita mes. Balor di kasi 40 mil euro. Anto un Hyundai Eon shinishi skur, nobo nobo, 2014, standard, motor chikitu, gasta masha tiki gasolin, pa bo pasa na pump station na Vandis, tank bo outo, kore sal. Anto gerensia di Vandis a kaba di konfirmá nos verder. Esnan ku gana e outo ta haña su tanki yen yen. Kortesia di Vandis. Victoria. Ah? Éxito. No sé, ganadó aki bai. Yen ganadó? Shonan, bo promé tank ta wòrdu yená dor di pump stationnan Vandis. Rio Canario 1, Rio Canario 2, bo tin Brievengat, bo tin Marie Pompum, bo tin Palo Blanco i bo tin tambe Gasora. Shonan, ki mas bo por ke? Bo ta riba kaya? Lora. Lindbergweg, Bandi Studio 99, bo ta na sede di MFK, bo ta ranka, tin di number chikitu, for di 0001, te ku 35 mil. Bo ta ranka, bo number ganadó. Djaweps otro siman, Briachi Nashonal, premio mayó, e number ku ta premio mayó, ta e number ku ta gana. E dos outonan. Awor, awor, si bo laga e lot ganadó den e buki nei, bo a hasi mi un desfabor. Pasobra esei tambe buta ku bo lot ku a pèrdè, tin atrobe valides. Pasobra bo tin ku tir'é den un tómbola, pero tur man tambe sakeo. Awe bo suerte di bo man por ranka e lot ganadó. E yu muhé di, no, no, no. Ah, bo sa tira, no? Si, nan tin e. Nan tin e. Shownan, nos no ke p'e lòt ganadó keda den e bukinan. Ta p'esei, mi advis ta, bin ranka e lòt. Kompader, no laga e lòt ganadó den e buki pa mi. Bo tin e? Ok. Shownan, diesinku minüt mas, bo ta lora kinan, nos stay live for di den Saliña. Anto no lubidá, djasabra awor, Nos ta kuminsá for di dies or di meinda, bo sa unda Radio Mas ta bai ta? I den den sala dilanti. Radio Mas, tur e gainan pret, Dibo Doran, Casimiri, Gibi Doran ku ta kana hasi stem di tur hende. E gai nei? Bo ta wak nan den e kashi glas eifó, den showcase. Bo ta para eifó wak nan ta hasi Charles Cooper, Gerrit Schotten. Tur e gainan, tur hendenan, hendenan ku nan ta nan ta imitá, bo ta bai wak nan live, happy hour ta bai ta live for di den Saliña. Pa dos dia, Radio Mas ta verhuis bini Saliña shon. Djasabra awor e maraton di rankamentu di lòt ta start aki denan, kaminda nos ta bai tin dos dia konsekutivo nos frekuensha mas skuchá na Kòrsou, 99.7 FM, live for di den Saliña. Djadomingo nos ta bai 12 ora, nuebe or di meinta te ku 9 or di anochi. Ah? I despues nos ta habri siman ku apenas 4 dia promé ku abo, abo pueblo, gana dos outo. Esaki ta aporte di MFK pa e situashon difísil ku kada un di nos ta bibando den e pais. Un kontribushon di 5 florin na nos, pero un kontribushon di un balor di kasi 60 mil euro na premio, abo ta bai ta ganadó. Shona, nos ta sigui. Puerto Rico ta manda un invitashon pa Parlamento di Kòrsou, Senador Antonio Faz Alzamora, kaminda ta indiká lo siguiente. Pa siglonan Karibe i islanan den Karibe tin un konfluensha kaminda indígenanan, habitantenan, yunan di Afrika, Danny, éksito, suerte. Yunan di Afrika, Europa i resto di hemisferio ta biba den Karibe. Bisando tur esaki, kultura, tradishonnan, historia, diversidat di hende, aglomerashon, sirkunstansianan ku nos ta biba den Karibe, Senado di Puerto Rico, a traves di Antonio Faz Alzamora, Senator at Large, former President of the Senate, ta manda invitá Parlamento di Kòrsou pa konsiderá ku den kambionan di lei ta bai krea un asamblea karibense, shonnan. Tende bon? Bo sa tende di Union Europeo, tòg? Awèl, awor Puerto Rico ta bai krea the Caribbean Antillean Parliament. E Parlamento Antiano Karibense. Kaminda nan ta invitando tur pais den kuadro di globalisashon, challengenan ku nos ta biba den globalisashon, ta invitando nos pa nos konsiderá di partisipá komo miembronan di Caribbean Antillean Parliament. Asina wòrdu establesé. Dus, e ta bisa i ta terminá: "Included are the description, mission and objectives of the Parliament I submit for your consideration, subject to amendments in accordance with the contribution, opinions and ideas of all participants." Anto kiko nan ta bisa bo? Faced with the challenges of globalization, we invite you to consider joining the Caribbean Antillean Parliament once it is established. Shonnan, nan ta bai krea e Parlamento Karibense Antiano. Puerto Rico. I ta pidiendo tur pais den Karibe pa join un aliansa kaminda Karibe tambe ta bai uni su mes den un union regional. Shona, esaki ta mas leu ku CARICOM. Esaki ta CARICOM. Esaki ta un Parlamento Karibense Antiano. Mi amigu, suerte. Éksito. Ok, esei tabata e siguiente punto ke men ta tine pendiente, shonnan. Puerto Rico ta konsiderando pa bai establesé un Parlamento Karibense Antiano i a manda invitá. Kòrsou tambe pa konsiderá esaki i kuminsá analisá tur e mishon, ophetivonan ku nan a traha den e draft ku nan a manda pa nos n'e momentonan aki. Un union regional karibense. Ban wak kiko esnan ku ta gobernando e pais aki tin komo idea riba kiko nan tin komo opinion riba idea aki. Suerte papa. Shonnan dja marse i ultimo nos a tin Jacinta Constancia den programa. El a saka 25 pregunta pa Minister Ben Whiteman ku kasi sigur ta bai kontestá Jacinta te otro aña yanüari, pasobra esei ta su style. E ta bin Parlamento pa un reunion públiko, e ta bisa nos e ta bin bèk sèptèmber bin kontestá. Ante reunion públiko tabata ta siman pasá. Te i den nos ken a kontesta? No, te fin di sèptèmber. El a manda 25 pregunta. Shonnan, boso a sa ku tin un plaga di sangura, no, awor aki na Kòrsou? Ku bo bai den área di Parasasa, Piscadera, shonnan, bo no por sinta come trankil den restaurant. Shonnan, bo sa sa ku vicepresidente di Colombia, Angelino Garzón, ta di bishita na Kòrsou, dos siman kaba ku vakansi. Nos a bai come den un restaurant den área di Piscadera. Shonnan, awèl, di momento ku nos a drenta te ku nos a sali, ami kier sa e sanguranan tabata sa ku nos a come un bon kuminda. E kuminda ta bon, zuiver, zuiver. Pero mi no a enjoy e kuminda. Un piká tras di otro. Sofia, e yu muhé di mi, M'a kere m'a wai ku sangura nan mishe. Shonnan, e ta tin piká no, rònt su kurpa. Anto pa kolmo, e vírus di chinkungunya tin 51 kaso na Kòrsou, anto gobièrnu di Kòrsou ta skondiendo ku tin kasonan di chinkungunya na Kòrsou. Tin kasonan di chinkungunya. Nos tin informashon verídiko ku den área di Rio Canario bai patras ei tin, suerte, kasonan di e vírus di chinkungunya. Anto kinan ta na bo? Bo ta bai hasi bo tèst di sanger, bo tin ku warda tres siman pa bo sa si bo tin chinkungunya. Unda e prevenshon a keda? Ocho luna pasá, na nòmber di frakshon di MFK, señora Jacinta Constancia a manda puntra señor Ben Whiteman kon e ta preparando su mes ku e plaga di chinkungunya ku a drenta Trinidad ocho luna pasá. Chinkungunya yega Trinidad i Tobago. Trinidad and Tobago, ocho luna pasá, chinkungunya a yega. Mesun kos ku Ebola a yega a yega Trinidad and Tobago poko di. Poko di ya kaba tabatin un kaso di e malesa Ebola. Anto bo ta puntra bo mes, no? Unda e gobièrnu ta drumí na soño, shonnan? Chinkungunya tin 51 kaso indentifiká. Anto bo no ta tende nada. Nada! Kua tabata ta e preparashon pa bo konsientisá bo pueblo? Paso bo ta tende awor aki E sangura bo picaba do bo paña virus di chingungunya. Awor bo ta bisa, E e, mi tin muri di chingungunya? No, bo no tin muri. Pero e grip cu bo ta bai haña, oh, bo ta un cos djaki te haya. Awor, awor, bo paña bo cu un situacion paso di dengue tambe hende por muri. Di un bon grip, suerte mi amigo, un hende por muri. Paso den bo weerstand ta bou. Bo haña un grip, di grip e kos ta bira otro kos, djaya nan nan komplikashon, anto ken a prevení? Niun hende. Bo tin un aparato públiko ku miyones i miyones di florin den e Ministerio di Salubridat Públiko, anto tur hende ta para warda e kos yega pa despues nos atendé kuné ya ora e ta ina Kòrsou. Informá, prevení. Ocho luna pasá MFK puntra kon ta preparando pa chinkungunya. Nada. Ata nos awe. Ma komo de hasta hefe di un redakshon poko di di un korant tabata ta tres siman largu plat. Awor aki tin mama di un radio ku aparentemente nan kier sa e ku un yu tin chinkungunya. Pero e tèst ta bai Hulanda, e tèst di sanger a bai Hulanda. Nan lo haña sa despues. Por ta ora pa kura kaba. Kinan ta nabo? Kada dos ora bo tin ku bebe paracetamol. Oh, great! Unda e prevenshon a keda, shonnan? Ha? Temporada di orkan ta bai bin. No, nos ta warda e orkan yega, pero nos prepará. Anto ta esei ta lokual nos a papia for di 2010, 10 di oktober. Pais a bira un pais. Antias Hulandes a stòp di eksistí. Kiko nos a hasi? Nos a prepará e pais pa ta pais, butando tur kos in place? No. Nos no hasié. Señal a drenta kinana, minütnan ta kabando. Shonnan, chinkungunya. Jacinta Constancia, frakshon di MFK, 25 pregunta. Nos a saka 19 di ougùstùs. Ban wak te ki dia nos ta haña kontesta. E último karta ku mi kier a toka, shonnan, ta e karta ku frakshon di MFK i Partido man tambe a saka pa Tweede Kamer, Parlamento di Aruba i tambe Parlamento di Sint Maarten. Kaminda boso a por sa Asjes a bin menasá Parlamento siman pasá ku si no kambia e kambionan ku e ta proponé den e lei di sanshon, Hulanda ta bai pasa un lei di Reino riba nos. Mentira, shonnan. No por bin un Rijkswet riba nos den nada ku ta stroba nos di di atendé ku paisnan kaminda nos tin relashonnan ekonómiko finansiero. No por. E koi ta un mentira i ta p'esei nos a wòrdu obligá di manda un karta pa esnan ku no atende kiko nos a vota den un mayoria i e karta aki bo por hañ'el online, shona. I promé ku mi terminá riba e karta, Shonnan, bosan por a tuma nota ku mi a basha un ember di awa frio ayera riba mi kurpa? Sí. E yama Ice Bucket Challenge. E video ta riba YouTube. Bo por bai riba nos Facebook, facebook dot com slash schottegerrit òf facebook dot com slash Movimento Futuro Kòrsou. Bo ta wak nos ta basha nos mes ku un hember di awa frio. Kiko e kos aki ta? Shonnan, ALS ta un malesa. E yama amyotropic lateral sclerosis. Nan ta bisa tambe tin ora Lou Gehrig's disease. E ta un progressive neurodegenerative disease ku ta afektá bo sèlnan di nèrvio i bo brain, bo serebro, anto bo spinal cord, bo ruggengraat. Ora bo haña ALS no, bo ta keda paralisá. Bo no por hasi nada. Ora bo ta den bo kuarenta aña, anto, shonnan, ku tur rèspèt, anto awe atake kurason no ta pa hende di edat, atake kurason ta pa tur hende. Pero ALS, ora bo drenta e edat di kuarenta aña bai pa setenta, bo ta mas vulnerabel pa ALS. Nuebe di sèptèmber awor, M'a yega e edat di kuarenta aña. Pero tin yu Kòrsounan tambe na Kòrsou ku tin ALS. Ami a hasi mi donashon ayera n'e asosiashon di ALS. Pero tambe m'a hasi e challenge. Eigenlijk e kos ta asina aki. Si bo ta un figura konosí, bo ta hasi e challenge pa bo raise awareness. Pa bo raise E sentido di prevenshon ku mester tin den nos. Ku tin un malesa i fonan ku ta yega, bati na porta, anto bo ta keda paralisá. E yama ALS. Pero, òf bo ta hasi un donashon pa e asosiashon. M'a hasi tur dos. Dikon? Pasobra mi ke pa e asosiashon di ALS tin sufisiente fondo pa nan por kabi hasi research pa nan por yega na e kura. Dos, m'a basha e bucket di awa friu ku ijs riba mi pa mi challenge Charles Cooper, m'a challenge Charles Cooper, m'a challenge Evelyn Wever Croes i m'a challenge presidente di Haiti, Michel Martelly, ku dos siman pasá mi tabata huntu kuné na Haiti pa mi raise awareness na Haiti den Charles Cooper su kas i tur su amigunan. I na Aruba serka señora Evelyn Wever-Croes. Pero comprende bon kiko e cos ta. E no ta un cos di diverticion. E ta un cos pa raise concientisacion riba e malesa. Awe un hoben na Medio Oriente a haci e mesun Ice Bucket Challenge. El a basha su mes cu un ember cu awa friu. Shon, anto ora bo basha e awa friu, bo longnan ta collapse. Ke a pasa mi despues di. Bo ta wak e video? Bo ta wak ke a pasa mi despues? E douche cu awa cayente tabata habri, anto e serbetenan a wordo buta paso mi longnan ta collapse. Bo ta sinti e paralisis cu bo ta sinti ora bo haña ALS? Bo ta sinti en gran parti locual por pasa. Pero na Medio Oriente awe un hoben a hasi e challenge aki, bo sa pakiko? El a pidi un kos, pa e pelea entre Israel i Palestina para for once and for all. Anto bo por hasi Ice Bucket Challenge tambe p'e motibu ei. Bon nochi. Suerte, eh. Djaweps otro siman. Shownan ALS, bo san wak e video? E ta un konsientisashon na un virus, nan ta yam'é Lou Gehrig's disease, ku ta yega bati na bo porta, anto bo ta keda paralítiko pa rest di bo bida. E kura nan no konosé ainda. Ya kaba ALS Association a bin ta aglomerá hopi, pero hopi miyones di sèn pa na un dado momento nan por sigui ku nan researchnan ku nan ta bezig kuné. Akinan na Kòrsou tin basta un par di hende ku tin ALS. M'a bin ta papia ku nan for di nan momento ku m'a hasi e challenge, m'a bin ta papia ku hopi di nan atrabes di medianan sosial. Kòrda bon, e no ta un kos di prèt. Eigenlijk mester a challenge GB Duran, un hòmber tambe famoso den farándula akinan na Kòrsou, pa e atrabes di e challenge. Anto trouwens, ba hasié. GB, bo ta tendiendo mi? Ban. Ban lanta konsientisashon riba lokual ta e disease, Lou Gehrig's disease, ALS. Ha? Bo ta durf? Mi tin ku challenge bo òf bo ta hasié outomátikamente? Shona, mi ta dispidí akinanan for di Saliña. Kòrda bon, nos stay akinanan par di minuut mas promé ku nos dal porta sera, anto mañan ta seis dia promé ku abo por gana e dos Hyundainan nobo 2014 ku djaweps otro siman, dia 28 di augustus, abo por bai ku esaki komo ganadó, pero sinku florin. Bo ta invertí sinku florin ranku lòt, bo ta bai ku bo dos outonan otro siman djaweps 28 di augustus 2014. Shonnan, mi ta dispidí. Danki un bia mas pa permití nos drenta den bo kas, den bo outo òf den bo kuna di trabou atrabes di e frekuensha tan skuchá 99.7 FM. Un mihó Kòrsou ta posibel! Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.